Audio iyi ndikuyipangira inu a Billy Malata. Ndaona kuti mwandipanga attack. Ndaonanso kuti mukungofuna ma followers ku Facebook, kuti mukhale ndi ma followers okusatirani ochuluka. Nde mwaona kuti mudusire mwa ine, mutenge ineyo, zithunzi zanga muzike pamenepo, nde muzilankhula pamenepo kupanga attract anthu kuti apange follow page yanu. Ineyo ndimawerenga Baibulo. Pali mawu amanena kuti menya wopusa kuti achibwana atengerepo phunziro. Ndiye ka audio akaka ndikongonyambita, koma ndibwera ndi mabomba kusogoloku, ndipanga za ino. Amalawi muziko lino kuvutika kwawo chisakhale chiphinjo kuti akasankha mtsogoleri kumuyika pamwamba, mtsogoleri yemweyo Amalawi amutenge ngati Mulungu. A Peter wa Mutharika si Mulungu, ndi munthu wamba. Tikukumbukira ifeyo a Peter wa Mutharika, DPP sanalowe mboma, amachita kulephera kuti apenye, maso kukuzuka, maso kuti aone, milomo kusendeka, amasowa ndi komba yemwe komba. Anthu timafunsa kuti kodi, olo azimayi ankapanga ma audio kumafunsa kuti kodi amayi akunyumba kwa a Peter wa Mutharika bwanji sakuwasamalira? Pano palowa mboma, akusamalidwa ndalama za Malawi, misonkho ya Malawi. Mwini wake Mmalawiyo akumwa madzi pa chisime kumtsinje, magesi akuzimazima, akuvutika, asaluni akukhala chothawathawa kuthawa a MRA. Musogolera kugona. Ndikazuzula mukutuluka kumati ine ndizalambira a Peter Mutharika, ndisamapange attack, koma ndizipanga attack achina Ben Phiri pakuti ndi wakuba. Let me tell you this: ineyo sindimayimba kwaya ku chipani chilichonse muziko lino. A Billy Malata, muli ndi mulomo wa mthira kuwiri. Inuyo munali ku DPP, ndipo kujako ku DPP ndinu amene munapanga maupo kuti a Peter wa Mutharika asayimire akalamba, ndipo anachita kukuthamangisani ku DPP. Magulu a inu a Big Joe, achina Msonda, nonse munathawira ku MCP nthawi imeneyo MCP ili mboma. Koma mukuchoka ku DPP, munachoka ndi mphamvu kuti mukayambisa PDP, chipani cha Kondwani Nankhumwa. Munangoaponyamo akondwani Nankhumwa, kungowasiya kuja okha, inu kajoyina MCP. Anthu adyera inu. Lero lino Amalawi sakudabwa akamakuonani kuti mukuombera m'manja DPP, mukufuna mbwerere ku DPP. Tangowapemphani a DPP kuti chonde tibwerezeni ku DPP, tikufuna tiloweso, poti DPP yo mukuyifuna lero poti ili mboma. Mukuona ngati a DPP anayiwala zimene inu munkapanga? Mukuona ngati a Peter Mutharika anayiwala kuti inuyo ndi amene munawukira? Muziziwa zimenezo, ndife Amalawi tikukumbukirabe. Komabe muziko muno kuti mulowe chisokonezo chachikulu ndinu a Billy Malata, munthu mmodzi woyipa. Munasegula magulupu a WhatsApp amayi Jane Ansah kuti anthu tizidefenda amayi Jane Ansah, magulupu okwana 5 a WhatsApp. Munasegula magulupu a WhatsApp a MCP nokha okwana 10. Munasegula magulupu a WhatsApp a UDF nokha. Munasegulanso magulupu a WhatsApp a DPP nokha, magulupuso a WhatsApp a UTM. Inuyo mmangoluma uku ndi uku, kutema uku ndi uku. Mmafuna chipani chimene chiwine chizakupangireni zabwino, chizikutengani. Ku DPP kuli anyamata amene avutika ndi chipani cha DPP, amene aja akamanena za DPP aliyense amamvesesa. Koma inuyo timangoziwa kuti ndinu anthu adyera, akabwerebwere. Ineyo ndimayima pano kunena kuti a Peter Mutharika ngati sapanga resign, chimene chiyaphe chiwaphe ndi chigwiriri. Kuvutika kumene akuvutika Amalawi kumuzi, chiwaphe a Peter Mutharika ndi chigwiriri. Ngati akufuna Atuluke mnyumba, atuluke kumene akugona, azigwira ntchito. Akaona kuti thanzi lawo sili kuwalola kugwira ntchito, apange resign. Komanso ndinene momveka bwino panopa, ine ndi Mr Apula, ngati amayi Gertrude Mutharika alimbe mtima nkumautenga udindo uja, kumatitenga ngati ife Amalawi anatigwira mabatire, agendedwa poyerayera m'misonkhano. Zimenezo muziziwe. Sayenda mwamtendere amayi Gertrude Mutharika muziko lino, agendedwa. Timema Amalawi kuti kumene awaone, chifukwa ndi amene akupangisa kuti dziko livutike. Agendedwa muziko lino. Mwauze kumeneko amayi Gertrude Mutharika kuti ngati apitirize kumalamulira dziko linolo a Peter Mutharika akanali moyo, azindikire kuti ife Amalawi timema anthu aziagenda. Amalawi aziagenda, ayenda movutika, ndipo dziko lino alilamulira movutika, chifukwa dziko lino ndilosatira malamulo. Ndewolo ine mundipange attack, mukungotaya nthawi yanu. Choziwika ndi chakuti tikufuna mtsogoleri azituluka, azigwira ntchito. Sindingamangotenga mtsogoleri kumuyika pamwamba, kumuyalira bedi, zigonani kuchipinda uko. Akumayendera misonkho yathu kumapita ku South Africa kuchipatala, akugona papiro misonkho yathu. Amalawi akadwala kupita kuchipatala, mankhwala kulibe. Kuno kuma ndalama zikubedwa, mtsogoleri kuli zi and maministers aku achisale chiudindo, akazi awo chiudindo. Wina wake wakunsanje anamaliza skulu 2012, mpaka lero sanalembedwe ntchito. Mwana wa munthu wosauka ali kukalonga, analembedwa, anamaliza skulu, ali ndi degree, akusowa ntchito. Koma wina wake akutenga mkazi wake kumika pamwamba pa udindo. Mukufuna ife tisekerere zimenezo? A Peter wa Mutharika, gwirani ntchito imene Amalawi ena kusankhirani. Ife tiombera m'manja. Fetereza asike mtengo, chifukwa tu ife tikuziwa kuti munasisa chimanga cha Malawi ndi mawu ngati Yesu, kungoti namondwe ima, namondwe nkukhala bata, nyanja nkukhala bata. Chimanga cha Malawi leronso tikufuna kuti mpangeso mtengo wa fetereza, kuti fetereza sika mtengo ndi mawu okha, fetereza asike mtengo. Amalawi ife sitinazolowere zolandira. Dziko limene limadalira zolandira, boma lizibwera ndi chimanga tamukapu kuzagawa, ndekuti anthuwo ndi akapolo. Ife sitikufuna kukhala akapolo. Ife ndi anthu ozilimbikira. That's why dziko lathu timalitcha Warm Heart of Africa, chifukwa anthu ake ndife anthu osunga mtendere. Zikafika apapa, ulemu tsopano tikuutaya. A Peter Mutharika, pavute pasavute, apanga resign pamaso pa anthu iniyo mukuona. Olo mwakakamiza, akhalebe pa udindo, koma apanga resign. Ngati thanzi akusidalira kuti ali nalo, apita azikagwira ntchito, asamangodyera misonkho. Ndi a Billy Malata, mukamapanga zinthu za usiru ndi ineyo, ndekuti ine I will come for you, chifukwa ine sindimaopa munthu, koma ndimalemekeza munthu.